ecche iyen iye obode, o bujuri. O, bujuri. O, last bujuri. Te hiju dhormo hoda hobar agedi Bhogoban Sommok Sombuddhore bhokti sroddha chitte bondona. Te iyot ubosthit oye bhikkhu songho age. Te bhikkhu songho unore yo moitrimoy ashirbad. Te tumiyo iyot dayok dayika tubeyogi, te tomare yo moitrimoy ashirbad dinei, te dhormo hoda hombe ai. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot edokke gurinei ei sekke dinor manuchchune je edokke guri mane dao goron, te dao gurinei guri sekke yo je dan dhormo olode guri duon. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot edokke guri dan dhormo guri dinedi te hono hono manuj bili sapta, 15 din, 1 maj, sedokke ole bili te ui gorot bili ui ekka ekku dol lagan di degon. Te edokke guri nana babotte guri bili ui hijek karondoi, ei sedokke gurinei degon. Te se jugodo edokke gurinei dhormo guri donde ai. Te se jugor manuchchune hi goron bili sekke do bor bor boiddo elak, sadogi elak. Te se sadogi, sadokkuno idu jeinei je hi gorondoi, pije gorondoi. Te sadokkune tara olo hono uttor di no paron. Tara hi goron, se tantrik bor bor boiddo aninei ani hi goron ni? Te bili gorot dali baja don di, tar pore nana babotte guri jengeri puttun ui dabe di pare. Ei sedokke bili goron di, se Buddho somoykalin somoyot ai. Te sedokke gurileyo je tantrikkune yo no paron, matro bana puttunore dabe donde. Te dabe dinedi je bile sigun, je olode pode gade jidu pai, thande ai. Te olode ui manuj gele dol lagan, noy no ole manuchunore ui hoti guribar chesta goron. Te se somoy moddhe hintu ama Bhogoban Buddho hoide iyen olode biporit, se boiddogun doi ai. Se somoyor moddhe te Bhogoban Buddho hoide, peret agon de, peret agon, osur agon, te jukko agon, edokke guri nana babotte hi hoi debeda agon de ai. Te se debotar moddhe olode je dan guri dido sat, tara olode mukto oi no jandoi. Ekmatro baj gotte olode ui Porodotto buji peret nange ekko peret agede. Ei se peretto baj gotte te. Te sigun mile ei pododo than, edokke saji tole than, gorot than. Te aro se ei paina gorot nana babotte iyet ai, goro hona honi iyet bile than. Ekmatro ei se Porodotto buji peretto gurinei baj gotte oide. Ei se Porodotto buji peretto juni dol lagele, te dol lagene lage, te sibere edokke guri juni bhikkhu songho dangine dagi, songho dan guri dili, te sigun olode, te mukto oi jandoi. Te mukto onei oi ekkore bili jibe guri dibo songho dan, ei sigunore bili ashirbad di jan de. Ei senotte ama Buddho dhormogan olode ei dokke gurinei dan dhormo guri de porede de. Te iyenotte laj bujuri. Asole Buddho dhormo niyomot laj noi. Aro tomattun mone hole ejette bojoro guri di paribagoi. Jemon iye Burgo somajot agede olode tara juni bap muri gele, ma muri gele, oi mrittu barsiki honde ai sini de. Bojora bojora olode tara bap ma unore gedi gotti, te olode attiyo sojon, te igunore olode soron goronde ai Burgo udi. Burgo iyet gele deba se de, tara bile edokke guri 60 bojori no hon tara. Palle ejo bojora bojora ak barande tara gedi gotti. Karon amar ei manabo moddhe amar olode babo huledi sat puruj, te olode ma huledi sat puruj agon, amar ai gedi 14 puruj. Te ei 14 puruj olode ami do hono hobor no pei. Ami do hono jadissor gen no pei, ami hono dibbo sukku gen no pei, dibbo konno gen no pei. Te dibbo sukku gen, dibbo konno gen pele na hoi pattong o. Ama se 14 purujo moddhe mane hone hudu agegoi. Hoito ek dagi norogot agondoi obon, hoito ek dagi osuro huli, hoito ek dagi tirijogo huli, te hoito ek dagi te aro te ei porodotto buji peredo huli agon obon. Te sigun guri guri agon obon. Te edokke guri songodan guri dile, Te gedi gotte uno uddeccho guri juni pani dali di. Jekkene idang no iya dinang hutu sugida hon do iya thayo hon. Te ei sen tinbar honar sate sate bili tara bili pan. Ui ekkore olode mukto oi jandoi di ai. Te edikke guri, te Buddho somoykalin somoyot Bimbisar raja, Bimbisar rajayo ta gedi gottigunore mukto gojje do. Ui dan dhormo guri didinei ai. Te Buddho do ekkore se Bimbisar raja iyegunore te ekkore riddhi shokti dinei di degeye. Mane oi haborani hedekke guri uro jai. Tumi do indi songho dan dila, pani dalila. Te olode Buddho do sekke ekkore soyong degeye, oi hedekke guri hiyet bile habor bera jai. Te olode hedekke gurine mane hei pan tara. Te oi hedekke guri se hengeda hiyeni pokta oi. Sidu ai Buddho te bekkani olode degeye. Te senot dei jiun geni guni manuj, te tara olode edikke hamani goronde ai de, bujori di duon, mittu barsiki pale di duon, bap mare gedi gottiri, te jigunor ebo manjo idu dhormo chetona no some. Sigun je bap mare di ek bojor guri dibo dai juru or jigun. Guri no don ai de. Te jigun gedi, jigun geni guni, sigun olode tara dhormo boi puribak. Te olode dhormo boi purinei puri, sene se sai te tara olode edikke guri dan dhormo guri dena mane gedi gottiri olode mukto guri dena ai. Gedi gottiri olode sugi olode thona. Te senot dei jeddur pare olode bhantettuno hiju dhormo desona sunona. Te bhantettuno dhormo desona sunine suni hiju hodani olode bujilona. Te olode bujilone loi aro olode dhormo boi porona. Te dhormo boi purile tena dhormoan paidi. Te ama Buddho dhormot do jemon Buddho dhormo niti palele gome dale ei den gurili, bhabona gurili, te olode dhormo gyan pai. Te dhormo gyanottun aro hi pai? Srotapotti phol. Te srotapotti pholottun hi pai? Aro margo phol. Te margo pholottun olode sokridagami, onagami, ekkore ekkore orohotto margo phol oi parede. Judi Buddho dhormoan gome dale niti pale janili, te den gurili, bhabona gurili, te Buddho sason ebo 2500 jiye oide ai. Te 5000 bojoro bidire, te je bili orohot bhante, orohot oi paribakke, dayogo oi paribak, bhante ye oi, olode oi paribak. Oi hodabo olode den sadhona olode chesta gora porede ai. Te Buddho senot de giriunore hoi jiye do dan, sil, bhabonar hoda hoi jiye. Te bile dan gorona jeddur pare, te aro olode sil palana. Te olode sil palene pale olode ei den bhabona gorana. Te iyen olode giriunor niti. Te olode ei somoyor moddhe do silo hom palan. Te olode dano sere sere mone no hoye guri dan duon. Sere sere ekka ekka bhabona guribak, te olode padalan di nejan. Te olode aro oi, hi hoi, ama dhormoanore aro bodnam goron. Oh, Buddho dhormot hon duk, duk, duk hon, margo phol o no pai, srotapotti o no pai. Te olode oi sokridagami margo phol orohottani oi ek dagi, ek dagi aro padala indi nejan do. Hintu Bhogoban Buddhor somoy, Bhogoban Buddhor mote orohottan olode ekkore bego lachan. Siyen olode tor, te orohot ole tui muribeyo ekkore nirban jei paribe oide. Tor olode sekke dugo pede noi ar tui, tor olode hissu nei ar, ekkore dugottun mukto. Te olode ui se judi onagami ole, te olode onagami ole sot jormo age. Tar pore ei sokridagami oleyo jormo age, srotapotti oleyo jormo age, margo phol oleyo jormo age. Te ekmatro orohot ole hono ekkore jormo nei, ar ekkore olode dugottun mukto ona ai. Te senottei ei jugor moddheyo, Buddho somoykalin moddheyo hajar hajar lokkho lokkho dayok dayika manuchchune sekkeyo nirban pebatte chesta gojjon. Te ei somoyodo hajar hajar manuj ekhono chesta gotton. Oi dugottun mukto oi jebar ai nirban. Jiun ekkana geni guni manuj, jiun ekkana ekkana dhormo surodot potton doi, tar pore dhormo gyan pebar haja haji oye, te siune olode ekhono ekka ekka potton doi. Ebo porjonto nirban jebatte chesta gotton manuj. Te jiun olode oggini manuj, siun agonde bana hi hoi, ei dhormoganore bodnam guri guri ai. Honde duk, ei sei, pholonagan, domonagan. Hintu asole ei dhormoani no gubine olode, dhormoani olode bujilona dorkar de. De, bujine buji olode, sini olode asoron gorana oi hi noi. Jemon ei scientist-une olode tara age practically goron. Je hono machine banade ai, tara plane banadok, gari banadok, te sej porjonto degonde oi diye nai. Te olode indi ole bele biporit obo, indi ole bele sotik obo. Te se machine-an juni biporide bojele, se plane-an no uribo. Ugure accident obo goi. O, te dhormo ano juni biporidi ole, honodin gom phol edo noi. Te dhormo an juni biporidi gurile, sot olode harap pholan ebode. Te boiyot je niyome age, se niyoman juni dhormo ano practically guri pare do, gobesona guri pare. Buddho dhormor gobesok o agon do. Te Buddho dhormo an juni se doge doge juni gurile, sufol oi hi na noi, ini olode bekkani olode porikke guri pare. Te Buddho senede hoye, tumi mo dhormoan ejo de sogi, tumi olode porikke guri so mo dhormoan oi hi noi. Te olode bana mundi hon den sadonar hoda. Te honna jara bidire jene je honda ekko den sadona gorelloi, no gotton loi do. Te honna soba jara jene je den sadona gorelloi. Te doran hadara. Hintu ugure ugure hintu bekkune ekka ekka sujug pele dhormoan gobon. Asole Bhogoban Buddhor mote, Buddho dhormoani, ei dhormoan gobanayo gom noi. Age olode porikke sa porede. Te olode porikke se sai, bile dhormoan sotik oi hi noi. Sen olode gai gai olode ei jebogoi. Senottei Bhogoban Buddho gome dale girihiunore Ponchosil palebar hoye, pachan niti. Te Buddho oi, te Buddhotto lab goronar por siyede girihiune juni Ponchosil palande oi, uggo manuj hamakkai te sugi oi pare. Te olode honodin dugot no puribo, judi te thik moto Ponchosillo juni pale parede oi, asoron gorede oi se Ponchosillo. Te aro girihiunore aro, te do saide Bhogoban Buddho biliye girihi oleyo je bormochorjo pale pare, hi sibe ostosil. Te ostosil palele, sen hoide olode bormochorjo. Te olode judi habor urilegoi, sen do ekkore bhantettun maga paregoi habor aide, te soromonore olode 10 sil. Te 10 sil oi ai, sigun hoide soromon. Te ei sedokke gurinei Buddhoi olode por por gurinei olode gome dale olode pele di jeye. Te senotte Buddho dhormoan olode, te olode asoron guri janile suk oi, santi oi. Te olode dhormo gyan o pai, dibbo korno gyan o pai. Ui dibbo korno gyan olode, pele olode hi hoi, ittun jagattun dui goda debota uni ai, sorgo debota uni, norgo debota uni, hi bele hobolo gotton, hi iye bekkani hoi parede, siyen hoide dibbo korno gyan. Gai gai hano bidire sunei di. Te dibbo sukku gyan olode tui jagattun juni edik guri sacche oi. 31 logo bhumi goda olode se parede. Te Buddho dhormo senotte, Buddho dhormo an senotte gome dale juni asoron guri janili, hosto gurili, hamakkai olode gom pholan pai. Te mui onno onno dhormo hoda hoi no parim, onno onno dhormo do ene gom don. Se Musulman dhormot, jemon Christian dhormot, tar pore ei Hindu dhormot ene je gop don, hono hono somoyot gop suno jai do, Ramayano gop. Hintu sini oi noi, hoi no parim. Hintu Buddho dhormoan jiune gome dale palebak, te siunor olode suk oi, hintu haduri gora puribo, bhabona gora puribo. Te boiddo uneyo gom gom biden no padon na, o, den sadona gurinei guri padon do. Boiddo uneyo ai de. Te senotte dayok dayika lok. Te senotte tumiyo Buddho dhormoan jeddur pare, bhante une do edokke guri hoi dibak, hoi dibak de sona, jeddur pare. Te tumiyo olode aro bhante hoda iye onei oi aro olode dhormo boi ei puribar chesta guribade. Te ikkunu mobile-ot Google-ottun tanine tani Play Store age. Te Play Store-ottun tanine tani gome dale dol dol dhormo boi olode puri pare. Dhormo boi olode buji loi pare. Te se dhormo boiyo somare yo aro onno onno boiyo puri pare. Te Bhogoban Buddho hi hoyede Mongolo Sutrobot. Te Bhogoban Buddho hoyede Mongolo Sutrot, "Bohu saccanca sippanca vinayacca susikkhito." Bohu silpo bidde oddeyon gora puribo. Bohu silpo bidde siga puribo. Te bohu silpo bidde sigine sigi olode, sini olode oi binoye olode susikkito puribo. Te ei sen hoyede Uttom Mongol Buddho. Te olode onakulassa kammanta etang mongolam uttomo. Te hoyede olode gom gom kormo juni gurile, gom gom kormo juni somadan gurile, ei sini olode uttom mongol oi. Te Bhogoban Buddho boijoni purisode oi, jatok, nana babotte jinis age do. Te se jadokkun purileyo olode gai gai olode giye noi de. Te tumi sini puribar chesta guriba. Te ecche toma gedibo nangan hi nang de, hijen nw oro. He? O, ecche Kiron Kumar Bujurit. Hoi bojor? 3 bojor. I, 3 bojor. Toma puo saba attiyo sojon gedi gotte milinei mili je ecche songho dan, otto bojor dan guri duor. Aro se somare pindu dan, nana bido daniyo bostu dan. Ei punnor phole te jahate ogade opode jidu thedo goi sat, te jahate ini pene pe mukto oi jokkoi. Te ei asirbattan dinedi, te iyot mui thum gollung. Gom lagana.